Сәлем, достар! Біз барлығымыз теледидар көреміз, телефон қолданамыз. Бұл заттардың барлығы электр қуатынсыз жұмыс жасамайды. Бүгінгі әлемді электр қуатынсыз елестету тіпті мүмкін емес. Сондықтан да біз қазір дәл осы өте маңызды мамандық жайлы сөз қозғайтын боламыз. Сонымен біз қазір электр техникасы және энергетика мамандығы жайлы айтатын боламыз. Электр техникасы және энергетика білім беру тобының коды B062. 2020 жылы грантқа шекті пайы 61 балды құраған және барлығы 2100 грант бөлінген. Бұл мамандыққа түскенде сіздер белгілі бір ғимаратты, аймақты, тіпті ауыл немесе қаланы толығымен электр қуатымен қамтамасыздандыру мәселесін шешетін боласыз. Сондықтан да бұл жұмыс өте күрделі. Электр қуатынсыз біздің бизнесіміз де жүрмей қалады, үйдегі электрониканың барлығы жарамсыз болып қалады. Ең бастысы, сіз өз смартфоныңызды қуаттандыра алмай қаласыз. Нәтижесінде Инстаграмға кіре алмай қаласыз, соңында біздің видеоны көре алмай қаласыздар. Қазақстанда электр техникасы және энергетика мамандығын 34 университетте оқытады. Ол қандай университеттер екенін білу үшін біздің приложениемізге өтіп көре аласыздар. Осы видеоны достарыңыз бен сыныптастарыңызға жіберіңіз. Оларға да пайдасы тисін.